Aña aki nos ta un tiki mas ku edukashon bezig den nos programa. Kaminda ku nos ta bai yuda nan prepará nan mes, uno, pa desaster. Otro, mi ta bai just menshoná algun aktividat di aña. Ma nos ta aki nan, nos tin full un setup ku nan den nos expo awe di promé ousilio i CPR. Aki ta sobre na ougùstùs, nos ta bai ofresé kurso nan di promé ousilio i CPR spesífikamente pa nos miembronan di Biba Bida. Nos ta bai tin dos grupo di 5, nan por registrá pa e kurso aki. Anto nos a parti e promé e kurso ku nos tin ofisial di American Red Cross, nos a partié den tres mainta pa nan. Nos a break it up, pasa 8 ora ta bastante heavy pa nan. Nos ta adaptando algun ehersisio den kurso pa nan por kumpli kuné. I asina nos tambe tin 65 plusers prepará pa yuda den kualke eventualidat i nan no bai den paniek. Mas bo ta prepará, mas bo sa, mas bo praktiká i bo sa ku bo ta asina, bo no ta panic, bo sa? I por tantu nan por yuda na bisiña, nan por yuda nieto den kas, nan por yuda na un otro organisashon ku por tantu tambe un aktividat si algu pasa, un hende nan por verband, nan por yuda. Anto, esei nos tin aki pa promé biaha. Tambe nos tin Aqua Zumba, dus nos a yuda na koperashon di Ibiza, dus nos tambe tin na aprel un mainta na Community Pool ku Aqua Zumba, nos tin Setar tambe ku ta help out ku un workshop di kon pa usa nan telefòn mobil optimalmente. No e WhatsApp i e Facebook i e telefòn i yamada so, pero kon pa usa e telefòn pa e ta den bo bentaha. I tambe nos tin kos mas rekreativo tambe. Nan tambe tin un outing na yüni pa e pelíkula na Principal Theater. Dus despues nos tin tambe desèmber bus trip pa bai luz. Òktober, ku pa nos echt ainda hopi spannend. Dia Internashonal di Hende Grandi ta promé di òktober. Anto, kiko nos ta hasi aki ku nos ta bai prepará nos grandinan pa desaster ku un training. E idea ta ku den tres distrikto nos ta bai tin mesun mainta, bon, mes ta selebrashon pa hende grandi dia ei, pero nos ta selebrá diferente. Nos ta bai siña nan. Nos ta bai laga nan partisipá na un training di desaster.